Tas hair dryer penting banget buat kita yang suka traveling. Dia itu belah jadi dua. Satu buat kita naruh hair dryer, satu lagi buat kita naruh apa aja. Dan ini bener-bener spacey luas. Kalian mau taruh hair oil bisa, kalian mau taruh hair tonic masih bisa. Dan even dalamnya Meme udah taruhin ini, sisir. Nah, kita mau ngetes sleting ya. Sletingnya tuh bener-bener ringan dan enteng banget. Kalian gak usah takut ini sletingnya seret. Dan ini udah ada gantungannya buat kalian naruh di kamar mandi. Kalau kalian gak mau pakai gantungannya, ini kalian bisa simpan masukin ke dalam sini. Cut. Kayak gini. Dah. Nah, kalau pakai tas hair dryer kayak gini, kalau sampo atau nggak sabun kita itu tumpah di koper, aman banget karena ini luarnya itu udah kulit. Jadi ngelindungin barang-barang elektronik kita di koper.